Бөйек Ватан һугышында катнашыусы 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһын оештырыусы һәм 1941 елдың декабреннән 1943 елдың февраленә тиклем уның командиры. 1943 елда 23 февралендә дошман тылындагы олайлы рейттан һуң фронт һыдыга аша сыккан вакыттагы тиңһел һугыштарда Башкортостандың Баһадир улы гвардия генерал-майоры Миннегали Шаймуратов Ворошиловград өлкәһе Ивановка районының Штыревка утары янында батарласа һәлак була. Генерал Шаймуратов үзенең яугирләре яуга күтәргәндә Салават Юлаев варихтары сигенә белмәй дип оран алган. Рәсәй президенты Владимир Путинның 2020 елның 30 мартындагы указы менән 1941-1945 елдагы Бөек Ватан һугышы осорында немец фашист илабаҙарлары менән көрәштә күрсәткән кыюлыгы һәм батырлыгы өсөн Миннегали Шаймуратовка үлгәннән һуң Рәсәй Федерация геройы дигән югары исем бирелде. 77 елдар үткәс кенә герой исем тапты батырын. Күпме елдар көтте уны халкым герой булып илгә кайтырын. Хаклык батыр уны якланы, һугыштан һуң уны аклайым дип, хаклык эҙләп уны якланы. Комдив тере халкы йөрәгендә еңеләргә өндәй башкорттым. Комдивына герой исем яулап, йәлләмәне үҙем башкорттым. Йылдар үтә, Донбасс һаман утта, Дебальцевта бара атыштар, комдивыбыҙ алғы сафта бара, үтһәләр ҙә халҡын аҡҡыштар. Төштә генә кеүек тойолһа ла, йөрәктә ул беҙҙең һаҡлана, ат уйнатып еңеүҙәргә ундау, үҙебеҙгә мәңге тантана. Геройлыҡты һорап алалармы? Батырсылыҡ башҡорт ҡанында. Ҡайҙа ғына яшатмаһа башҡорт, батырҙаны уның янында. Күпме башҡорт батырҙары ҡорбан итеп шаһит булғандар, халҡын данлап, мәңге башын эйеп, онотолмай шаһит ҡорбандар. Ҡаһарманлыҡ беҙҙе онотолмай, йөрәктәрҙе батыр исеме, Шаймуратов беҙгә ватан төҫө Урал исеме. Күпме йылдар үтте һәм ниһайәт, Шаймуратов Рәсәй батыры, башҡорттарымдың сағы ғорурлығы, Уралымдың атлы хәтере. Башҡорттар китте һуғышҡа, батып ҡалды күк Урал. Атлыйны Тыбалдан бара, Шаймуратов генерал. Атлыйны Тыбалдан бара, Шаймуратов генерал. Ағиде